ويا قرتي أفضل أيام الدنيا دا ويا كان دعائك إبلمتو رب نراك إبلو وبلين كينيا خيرا جرو خبي قرتي سعودي خيرتي ركوا جايبا رجرو ربي فرمات ربي عفدوف دعائي قداف دعائي رامفتنا السلام عليكم. السلام عليكم. دعائي كم تاكا إنو كدوس لا يفيجو في دبت وي. السلام عليكم أستاذ. وعليكم السلام ورحمة الله. أستاذ عصري فنان كابو. مايت. سلام عصري فنان كابو. سلام عصري درت سنان كابا. لما أن أفر صلاة دنديس. صلوا قبل من صلى 4 قبل العصر رحم الله من صلى 4 قبل العصر. رب رحمة غروف نما غرتي لما أنا فرصلاته عصري ركا لما أنا فرصلاته رب رحمة غروف جي رسول صلى الله عليه وسلم عليه رحمة غرتي تنافر لما أنا عصري درتي لما أنا فرصلاته جنديس هذه نسايا كلام صلاة جومو ضعيف. أنغرانا سريرة لما صلاة برا أخرين تسمع. لما هذه لما ضعيفة لما أنا فر أكس. جزاه الله خيرا وجزاك الله خيرا. يلا توم أي جرخين يدوبا ونرفو بلاين تيجي تسن تكرتي أيوتي يجافة ده مبيه وكاتا يتسن والله وبالله جند شوف جرتي ونسن أيوتا خي سمينا ما يجرتي ده ولا جافة ده كذا سن صلاتنا. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذ نجي أسيسو. نجي أفيامي. أي الحمد لله. جافي لما تجافي تبغى بسم الله. جافي تبغى سوما كما رسالة راي سوما سدي. ها؟ مال جت. مال جت. مال جت. سوما ني سدي نجدا سدي من سوما نجي. هيا. سوما رمضان. هيا. سدي مرة جرا عرفة هم سوما ولا سدين لكون كبو. قامت سدي سرجر مو فري سدي سرجر. لا سدي خديو ثنا كنا نرجع أمو سوما نجرو مو لوسي كمان تيجي. يعني إمام لويس جرا تيتو واجبة ديفتي أما كنا ما سوونو فيتره واجبة هم سومنه أما كنا سوونو تنتو ورم ما خرجنا لويس تون جرا تيتو واجبة ديفنه ميدبس سديو ماندي سبر سديان وريف جسان دوبا करते لويس أما لويس تون جرا توما كان ما سوونو ديمت لويس تون جرا توم أول غافنو ديبس سريت يا تو كذا كان سوما يا تو كذا أنتو أكس يا تو كذا سوما أنت خنان تيجي خنان करते गुया सदीरा सोमा ने तेमो वाजिबा सिरजरा गुया तो गुया इसलिना सन सोमनी खानिमो सदे सिरजरू दफीती सोमनी कदा सिरजरू आइए गलत हो आइए गाफी लम्बा दबर गाफी लम्बा जा ilmu takkan namni dale zubalati darbu dia murafu naji aye ilmu tanah namni rafu lesa namri telefon nomor Kristana aye aye berfikiran nabi rahayat te naka binanji tengkang ka dalam garadu putih ilmu tanah namri Kristana hujudnya tu naksa mime ilmu tu sama dalam ilmu namni Islam dalam emas ilmoon tanamni islaamaa dhalee tafudhatte kiristaana intala kiristaanaati fiddeessi bira keeyse hangaan dalagaa dhufuu naa qabisi jette nin guddifadhaa'ee aya intalti kiristaana ilmoota gartee nama islaamaa ta'uu sirri beeyta dhaggeeffadhu ilmoon ta nama islaamaa ta'uu sirri beeyta maayet nama islaamaati ijoollee rabgeetni ijoon aya waan gootu aya waan gootu gabaabdutti waan gootu
Indage. Waan gootu ittiin kannin ni guddisi. Ay. Ni guddisa se kanno. Ittiin kannin ni guddisi. Aywa mallaqa langa dibashan ka dibabte dikam mallaqa si debne TV kan nan. Dibashan kanni fi ittiin kannin. Akkas godhi inshallah rabbi umrii si adeeres. Inshallah rabbi naaru garo yetu ayna gola. Ayye galato. Subhanallah ya rabbi nusattari. والله المستعان. السلام عليكم. Halo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo mari. Kenapa? Sheikh jecha amma balatin tiya yace sana daga wallahi ani le biya kana duke barate mare ba etinira wanti be kun jiro akuma amma shin jette kana garuki yarakon gudda da hati tiya jiro kana tsana ayye banki ya bilki dan butte fudate amma mutu yo baki ya kan wala duaya manti kana len tutti an mo maka midara daga ti isin rat ini sordote baki akana rabbin ram gafata ndedun ba ti arti katara siwoli nakana tay katara siwoli rakade hadda sharia natinta yete wallahi sheka يعني نتري فتيبه تنشي كايو وادبله كان في يعني ونما بالبداية أكا جايلومان بإنا ندرسو صح ومتى دبته فاتي على يعني حجم بيه كانت فيهم برده لبا kanuma gafi kabagaru wallahi man ba la duga ban ta ya ukhti Beirut jirta Beirut indra yani biya nanu salatan barbani salatan ti akata fanna kenna barbani akata isanik ti gedani biya dem nusra يعني بقى عندما فوداين وقتي قاسي تكاد أبا قاسي الدوق أبا زروان ما ميشين قافة قاسين عند أبو ساعتين جزيرة ما ريتاني بيغانت أيه سوبي كارا سوبي كأي صلاة وسوبي كيرا تزانا بيسا صلاة أيه أذاني نجتا سريجنا نخلاص تلبسكية نزان نجتا كأي صلاة يعني هلأتي كي ديرا في تلفون كي أذاني دفعت تجيرا ميجرا ألو إيدك نيا دا جديتما أكما صلاة سيدي سيكابو دكا صلاة تجيرا ميجرا نرى كيف أما أتي أذاني بيروت تولفورا مو أذانا مسجد عندك يسو نجول بكتان نجول شيء كفاجو ترانا زانر بكازانا رافقو جرت باديا كيسا كسيمي باديا تنا كريستيانا ريتني بيكون عن بيروت نجرو يعني بيروت راديكو بيتزرا يتشو بيتي بيا كريستيانات لفا كريستياني الدماتو يتشوكيتي أكسي هايا أذانا ندقيس أما موبايل كيتر قوتي جرتا موبايل كي أجزي أذانو أتي صلاة أما أتي وانغوتي أدو أتي رفتيتي أدو موبايل كي أذانين أدو يرون جين صلاة كسيمي دقيقة ميقا بودا خغرتي موبايل كي أذاني سي صلاة دقيقة ميقا بودا زاج إنا بودا مو زاتك مو أكم ساتوكو صلاة سن ديبسو قبض صلاة سن ديبس اوكي بقى عندي صلاة صلاة ودو شرطي ايه مالجت جبل شيكا سوما يروبي يجرو والله شيكا سو ولي بيكل قدام درسو وجد عندن داما صلاة وفتي قبل يجرو صلاة وقال من ديسا ديرا اتشين درا
أكم قدو كبسلة وبمان يسمو أكم قدو كبسلات يدو يعني سومن هدو كسومنين جرت أبا أنكم تكليا أما تم يكلي كسومنا فكين الشيء كان عمري كده سديت تيروم يروه هيروميساني بيتني شيء كيدا يعني سومن تو جدًا هيروميتي بولستي هيروميتي جا كانت سومني سينه سومن دوغا دبتو دافي إني سومني سومني براسني أكسمتين دربي أكم غدو كمنامي إدا يعني سومن تو جدًا يعني دين الرامبين إدا يامان أكم غدو إدا يامان أروستين إدا يامان مانا ما جتشو إدا يعني سومن تو مانا ما إدا يعني هيروم دبرتين يرو هيروم تودون توريني يعني عروسة سينتي ودون توري سومنون انتوية عروسة غيسة تبرتين سومن تو كسيمي سي عروسة جرتو هايا خسومنا سقافة سني تاك خبراو خاتبيت نجرا أتشدورا اللي شيكا كان بيك وقال لمان جرا كسومنين جر يعني على كل حال سومناتي يكون التلفرس جيبينيك أدان كفل كثيرا نموك أبدا يرو دايت سومني بيه كان استفيرك فدود عن سومني كيرو بيه كان جرو سومنا يا ربنا جديتي يقدر ربيت قالي خبيروت جرتو خبياما بياربا بيخنا جرتو تقولين سومني جرا شيكا لا تكون سومني هرا مالي ركعتين سومني وقال ما سوميتر لا إله إلا الله أيه قاماتي يوكم قبا فقات خامة صديف وفوسيقة جرا مو خامة تفوريد مو خامة جنيد ديرو أمنا كوجاتو كو كأمتا لما تنرجل كوجاتو كو كأمتا كو تنرجل كوجا كاني كأمتا سديد تنرجل أكيد دربي أمو هدوسو جرك شيكا يعني كيرو لبو نترفون سومني وقاشني أولا فتجاك لنتا يعني أتي أمتا شن جا أخفاس رجراية سومني أمتا شن جا جرك عاقسي اللي دارو كسيران قبل دارو كوجا لماج وقال ما كان أما تكو قا أفرنتا تكو قال ما أم قال ما هون خيجا بلغتدي خيجا بلغت كونو قا فروت خيجا بلغت تكوش كبية كان الفيت ومن كبية كان الفينر اللي تكوش كبية تنر اللي لكن كلا لغت رسالة أما كتبتي إنتو ما نجدي خيجا بلغتدي عمل لما سرجرا كزيمي ايوه خلاص ايوه بلغتي امتى لما يسر جلوسا سنكفلي صلاة الجبادو أذانا قرتيو خندق ينتاتي موبايل كتير قردو تيتيس نمغورسي دعوة تقولي سير نرفتي في مارين جيني دعوة تقول إن شاء الله صدقاتين دعوة تقول إن شاء الله ربي سيالا في سوء كويس دارو مو يكونوا يروا التياتة جنشيكا أفان التياتة بودا يوا أفان وروكتين دعاي قد أفان مالتا انتو دعاي زبرا شكب انتو أفان ومغرتي سلام نتلو في تو أفتو yeroo rukkoo fakkeenyaaf rukkuwaaf gad jedhan sanu yeroo rukkuwaatis yeroo rukkuwaatis yeroo sujuudaatis du'aayin afaanuma gartee quraanni itti bu'e san du'aayin godha wallaahi biyya keenyallee abbaa mana kiyya wallaahi garuu namuma rabbiin sodaatu nama haadha ofiillee sodaatu haadha ofii sirrimatti sodaata sirrimatti kabajaa andhaamsi qabu ijoollee dubartiitiifillee yoo hin qe'oorra haadha ofii dhaqanis dubartiin erga heerumneellee haadhaaf intala ilmaa walitti buusuutu jira sheeka rakkoo guddatu jira biyya keenya keessa facaafatanii maataa keessa waan garagaraatu jira
والله أبا مناكي ركو وكجيك أبا بكي ندقي قاقل أبو بكدك وندمان نرسها سوسيسين كبوا أن ترقص جمرنا ورسا دعينا قد أشي سواي وجيسا بأتنا ركسيدرا والله عملا كبو قرو على بداسين كبو هذا شنو ما فرجا وانا تتيرجي تلي وجيرة سيولج وانا تتيرجي تلي وجيرة سيولج كسيم حقت شمسين جديرة وانا يمسي ما شاء الله كنا ما جايبات جبي فدو خنا جبي فدو إذا وانا تتيرجي تلي وجيرة سيولج كوني دوغرتنا ما جايباتي نما كارب بسداتو خكنا خنا ربي هاي الدميس اي والله وجي ساتنا بقى وجي حتى كان سران النبره دقيق اقل نبشي ركتي بقى من تقليتا وانت وما تجر ولا لي ركتي بيها بيني ابشر ان شاء الله تلي ركوتنا خيسايس يا دا مراد خير ربي سياغوتو جبادو عباده جبادو ذكري الدميسي استغفار الدميسي صلوات رسول ربو سوى الدميسي ان شاء الله ربي سنعمل كيس ان شاء الله امين جبادا امين امين ايش من مجال السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته السلام عليكم السلام عليكم ما جته الو عندك استاذ دافيد غافر دويه دافيد غافر استاذ وكيل كنت صورة انت أكلم لك أيدي قلنا فرتا مسؤولين في مثل الإيرتا جرى ماني قلنا فرتا مع الزوج في العنصر بكرة ثلاثة فتنا يعني قلنا فرتا ما على ذلك إلا كذلك قلنا فرتا مسؤولين جاين تكيا فرتا بعد ما صار قويا أفرتما أنجيهم قبضوا بيه سيقال أفرتم بودا تقويا أفرتم دونجي قويا صدو مشانيت هاي قويا أفرتم تنير ديرة تخادوما كيف سخي نير ديرة تامرة قويا أفرتم تغيين تسافر عن طرعن مالي فكس قوت قزماني ديرة تموري مالي قزماني نسي ديرة تموري أفرتم تي ديجم تي صدوم تي ini daerah nan furu mamur sigalemi gafat ayya indaga salata kaisatti gafi lamada ثلاثة زوجة وثلاثة درو سيد تساوي بقت أوصل سيد تساوي صندوق الرافضة كلام ترى أيه مال دونغورت ثلاثة سنكيزت دونغور مال نايم ودنديسا hello وانجي جوجو بلاين تجدون السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله أيه قلت لك اسمه توب سمع بلاين تجي وانجي تبكس لا سجود ساوي قدوك أبون إرام فدة سلام تابع فدة ما يرت الله سجود ساوي قدو دنديسا إمو يو قرتي سلا صلاة خيسا واندا وانقرتي يو بين سلا بريدة أختي تنافو إن شاء الله يو سجود ساوي إرام فدة ويتمسن سلام تابع فتسن سجود ساوي قدو دنديسا يو راتور تمو وماتي متي أيه dia doubles. Januar gaji kaba wan muka talle garu.
يوتنا يوتي أنا سيرة كوج صلاة الظهر رتي والرمي بيتني أني كنت أكبر بيكون ساكت سبعة وأبيتني كنت عندي ما إن نمني كنت أكنا نجان قدنيا كيا تكو كنت أكنا نصلا كتو يو سوري ديرا وفتمني نانجل أنا مو أتلي نصلا كتو مو كنت أكنا نصلا كتاير إني سوري تقول لبني سوري كون ديرا وفتوري سي كنت أكنا نكامي درو متى سلاكي كنت أنت تنيسا دابت نايمو دنديسا جلبا جلبت كلابت جلبت أبسنو خنا قد كتير هذاك جلب مرة ولا كم جلبات ولا كجلبا الرجارين إمو ونتيجرته حديثتي رواية أبو داود توني فيه أوران ديرا بين السرة والركبة جان بين السرة والركبة حديث عن الباني لين حسن قده أوران ديرا قرته هندورا في جلبة قرته جلبة أوليتكو قرته أجتي جان تنافو أتي خلافة في وني خيسابوف جلبرة تكو يوغا كوته خفون تكو جلبرة دابا چونغب جلبرة تكو يوغا كوته بريدا نروك يا جلبو مرة الآبته مرة كبر خرجت نمسا تجري رمضي كنا كيسا تيجا باتي إني مسافة في دولة لنا أرمس سلا كيسا سلا توتيه بدل سلا كيسا نبدو ندو بان نابت بايده تقومو بقى سلا نهان كله بدو كنن تايده هن أبننا ندو بتابه تقومو سلا نيره الله أكبر ويتانيه إن الله الله أكبر يده نسديرو كوما سلا نيمو سلا نيكون نم لينو بلده تبكر أتقول لك شو فيك أبدا مليكا إيه خلافنا كسيد وفيه أتيجرتي قال لك كيفتي في إمامته عايزين سلا كيسو أجرتي دير توفته أما بقرت صلاة يلتو بقرت لهنت بلّه مقطع هندسن أما كمرقات هي تنين ورمله صلاة نكى وما بين له تقولت صلاة نكى نرى بدمو يعني هو صلاة كسوي ثانية كسمت كون نرى بدمو إنسان ندوبت كه أتنوان بدون جرا أصلا إنسان لا ونجرو بيتها أصلا الشريعة إسلام أخذتي إمامني وان دوغونغورو خيست سيغالي يو إني أفرسي أمتا سلاجيسي صلاة خيست إمامني يو دوغونغوري مامومني تنغافة مسلاني ماموما سري خيماما دوغونغورا خيمو ظاهرة غرتي وني خن قمتا غرتي أوليتي جلبا قبتي غرتي سيدوبان صلاة ديدو سري قرن كمي سيدوبان صلاة الرئي وني خن علاقة مالف مال برتي orang berarti sih mesti kaya dosa tertentu mereka itu kadirat kaje dua orang merukan mana itu akasih fakenya amo nijuru fakenya salata kaizati namni eggachu qaba ora onnisa andura fi jilba khejiddu garte ucun jirachu qabti andura gadi andura fi jilba ratti garte oran dira albani nasango hadisan tanafu hadisan qabanne وخفوته تجيل برت قرتي دابتو سنين صلاتو انتو أنا ما سيلا هجو إن شاء الله أنا اللي رقود ده سيلا هجو بربادة جرات كله واحد كون تغني سنتين وصدر ندو بانتا وتسلام لكي كله بدي حجران بدا أي واحد بربادة أنا ما أدري قلتهم أيه قلتهم إن شاء الله السلام عليكم. Halo. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أي ماجد. يا أستاذي جزاكم الله خيرا يا رب ومرتي النوار يرسو. آمين آمين. كيفين كذا؟ أيه. برمسة قداسنا الرابرة سابرة. أيه. رسولك عليه الصلاة والسلام كان مراد بهني دستورك أمانة كان مو أبجدان كان
غافي بريدو رسول صلوات ربي السلام عليه غافا ميراجا والبهن قامان دقمو منام أبجون دقاني سني غافين تي منامان انديني قامومان دقان قامومان أكا توريستي دقاني لالن تكتكت نامان دقان وري أبجوجي سريمتي سريمتي دوغورا وري أبجوجي قامان دقان شخص جاهي دبلت شدندا دبلت dubartiin sagalee ol fuutee salaatu dandeetti. Akkasii dubartii yeroo salaattu imaama jechuun yeroo baay'inaan baay'atanii sakanii ishii kamtu imaama ta'uu qaba. Amma fakkeenyaaf dubartiin bootaa garitti yeroo salaattu jihaa bitaarra dhaabbatu jira. Jihaa mirgaa jira ka walakkaa dhaabbatu jira yoo baay'eedha isa kamtu imaama ta'uu qaba ishee san yeroo fi dubartii wayita dubartii hedduu wajji salaattu imaama achi baatee taati moo akkamitti taati akkasii gaafinte? Jechuun yeroo baay'atanii salaatan garuu isaanii afoo bahanii salaatuu hin danda'anii miti hima. Bareeda. Duraan dursee dubartiin ol fuuteen salaatti مغربا إشاعي سوبي صلاة مغربا صلاة إشاعي صلاة سوبي صلاة والفوراني كرانسون والفوتين كراتي يو إرتي أجنبي جراتي والفوتين كرات يوم مو دبرتي قفتي نمني برانجر دبرتي والفوتين كراتيف إمامة تاتي إني تاتي تكو مجباتي مالي أكد إراتي چمباتو عائشة أم المؤمنين إمامة تاتي تكو مغرتي إسان كتا تكو چباتي صلاتيني يجو سيقالي Akkas. Galato. Ayye wayita masjida dhaqan jedha yeroo salaata jam'ii jechuudha. Ayye. Yeroo fakkeenyaaf namni beektani masjida baadiyyaa kana namni baadhaani waan hin salaanneef inni dhiiraa kun baay'inaan yoo waan hin ta'ee dubartiin bichaan argamte adeemuu fakkeenyaaf. Maal jettee? Isa namne salaata jam'iidha jechuudha masjida dhaqee. Eegasii namni azaan hin jiru akkasiin salaatuun hin danda'amu jedhanii sagalee ofii ol qabanii akka waan himanii godhanii azaananii taa'aa jechuudha. Azaanaan waliilee salaatamuun taa'aa. Salaata jammii salaatuudhaaf masgida dhayxan isin dubartiin akkasii jirtaansa akkasii. Fakkeenya zuurii fi asrii gartee jammii godhuu deemtan musaafira yoo taatan iqaammattanii sigalee iqaammattanii dubartiin iqaamtee zuurii salaattan ammas iqaammattanii lamada asriidhaaf asrii salaattan iqaammachuu dandeessan. Yoo azaantanillee yoo azaan hanga keessanitti Allahu Akbar jettanii hanga keessanirratti suuta yoo azaannattan dubartiin hadisni dubartiin hin azaantu hin iqaamtu jau daif dubartiin azaannachuu dandeessi iqaammachuu dandeessi dubartiin ala gabbaaftee masgida irraa gartee azaantu hin ayyamamne shari'atti hin jiru masgida irraa maayikiraafoonaan azaantu hanga keessanitti azaannattanii iqaammattanii salaatuu dandeessan waliigallee. Okay. Ustaz gani pakai cara wala cedanda? Amin udah belajar. Jangan pakai satu itu sudah. Jangan pakai yoro amma dubati ni afaz dulu nak nabakna ni afaz enu. Enggak afaz dulu kita mau pakainya sih wala kaf afaz dulu dipinti. Isin sini pakainya aku mau dirasa ni kabi isile janai isile limunya tu anja lagi berana nama apa je dua sini sakas mamu nama dira bicara. Mal rede bibi mal jete. Janata kaisa mal? Nama Quran apa je kan aja sudah. Nama Quran apa je kan nama dira kau bisa dah mau kali mininya nama dua rapi. Ije tunggu tu yo hafazani mo rumah di masa takas yo hafazani je sudah.
duraan dursee hadiisni qophatti nama quraanaa fi biyyeen hin nyaattu jechuun agarree wanni jiru anbiyaa biyyeen hin nyaattu anbiyaa biyyeen hin nyaattu taakka gaafa rasuula salawaatu rabbi islaam alayhi salawaatan irratti buusaa guyyaa jimmataati خيتين سنيدي بيسا إننا هاي بيه غرتين ما نياتين أنبياء غرتين بيه نيات تاك تلمدا شهيدة ورا غرتين شهيدو ما ردوه قبري ساني بناني بيه ساني بيه ورا نيانة جرايچو شهيدة أكس نما قرآن حفظه خيري تدلقه سيقاله وان قرآن جو تدلقه ربما ربين غرتين بيه رار أرغم ملا biyya irraa gartee kaysiin hin nyaanne irraa qaba dubartiis sigale khana addaanoonni hin jiru dubartiin gartee khayrii dalagattee quraana haffaste sigale rabbiin gartee akka biyya hin nyaanne irraa dhorkuus ma jirti. Okay, barakallahu fiikum. Jazakumullahu khairan. Ustaz rabbi huwayna alayhi. Ayya galatoom inshallah. Merci, galatoma. Assalamu alaikum. Aya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Shanawari. Gafi kaba. Ayya. La erube sheka biyatti. Funyaan if qabu jirta aya ni heerumte biyya ta'ee nan heerume jaarsi kiyya inni uffisatee mataa aya san booda maatii isaatiillee nama gaarii fi nama bakka shirkii waan adda addaa deemudha. Ayyee Bichaa dhukkubsatee amma eeru'ee ji'a sadii qofa waliin teenye san booda mucaan ni maraatee bakkee deemee mana ofii galuu ni maraate ana eerumee ji'a sadiitti maraate. Aya maraate waa takka huccuu darbe moo ifiin haasawaa moo akkam? Manatti galuu dhiisee kana nyaatti kana uffatti dhuguu manatti galee manattillee dhakaa guuraa abbaa isaa sanallee ijaan arguu hin fedhu nutiinsillee anaanisillee waan arginaas sarara. Waan argeensi as fararraa? Waan argeennaas sararraa. San booda sodaadheellee ji'a sadi andaqee ji'a ja'a akkasitti obsee waliin teenyee jimaatuma isaatti waliin jiraadhee san booda maatiin koo utuu mana isaa jiru inni maraatee maatii koo bira deeme. Ayyee. Maatii koo bira deemee safara maatii kiyyaa dhaqee rabbashee alfan kanasillee ka'ee iyyee jedhee. Jennaan maatiin koo ganama uffaruu dhufanii anaan uffata kiyyadhee waan hin qabu waliin naftatanii gara mana isaaniitti galan. Taa'uun qabduu mucaan kun amma gara adeemsu naan jedhanii gara biyya arabaa kanatti naaf mokkoranii achiin anillee nan deeme. Deemee amma maatiin isaa isatti deebisaa. Waan fedhe jedhanii naa ta'uu ani gara osoo mucaan fayyee jennaan itti deebi'ee ni jaalladha. Innillee sanuma maraatee jiru keessaa immoo na jaallata. Anillee ittiin jaalladhaan. Ayyee. Akkasitti yoo amma ani dhiisee akkam taa'ee qaadiidhaan yoo uffadhiisee yookaan maatiin kiyya narraa buusanii amma nikaan isaa walumaa galatti ani akka godhee yoo buusise jiraachuu hin danda'a inni maraatuudhaan amma inni dhageeffadhummaa waan isin jiru amma inni ammallee maraataa huccuu darbee jira tana wanni si gaafadhu. Amma akka durii sanarra immoo akka gizeen biyya jirurra immoo sanaa gad irratti ta'ee jira.
wayyaa'ee jira moo itti hammaate? Itti hammaatee huccuu darbee jira sanaan alatti. Okay, huccuu darbinaan abbaan isaa huccuu yoo darbe abbaan isaa si hiikuu danda'a. Abbaan isaa na hiikuu danda'u? Abbaa isaa si hiikuu danda'an siin jee yoo mucaan huccuu darbee egaa maraatummaan isaa hammaattee dadhaban abbaan si hiikuu ni danda'a. Abbaan mucaadhaa. Abbaan mucaa yoo si hiike iddaa ta'e eeggattee heerumuu dandeessa. Iddaa kee eeggattee heerumta. Inshallah gaaffii lammaffaa. Ayyee. Hello. Sida gaatti fuufime dafi. Gaaffii lammataa. Abbaan kiyyaa fi haati kiyya wal bira hin jiranu. Abbaan kiyya haati kiyya illee hin deemte akkuma nama kana bakka biraa jirti. Abbaan kiyya fuudhee daa'ima horatee jira. Horatee jira ayyee. Abbaan keenya amma nuti gizee jarri waliin adda baanu nu daa'ima waan tokkollee hin beeknu amma erga gurguddannee of barre inni fuudhee daa'ima warra biraarraa horatee jira. Isiinis illee heerumte sanaan walii ta'uu dhiisanii wal gadhiisanii. Amma inni fuudhee jaartiin abbaa manaas jaartii isaa hin dhukkubsatti yeroo hunda inni dhukkubsatti fayyaallee hin qabu. Kanaaf nuti warri obbolaa walii gallee abbaa keenyaa fi haadha keenya sana walitti deebisnaa jennee obboleessa kiyyaa walii gallee. Yoo abbaa keenyaa fi haadha keenya walitti deebisne jaartii sana akkam yoo walitti baasne fixaadha nutti qabaa jedhee isin gaafachuu barbaade. Duraan dursee na dhagaye abbaan kee gaafa hiiku takkumatti hiikee adda deema immoo akkam? Wallolanii dhuma maatii kiyya bira dhuftee maatii bira deemtee wallolanii maatii bira deemtee kalatti walitti hin deebisan ugaa namichuma kanatti illee hin deebisu jedhanii silaa isaan maatii rakkoodha waan ta'eef deemsa isiidhaafis deemsa yaalanii nuyi gizee sanatti daadha. Gizee walitti deebistan ammoo waan gootati wannidha. Wanni kun achi ulamaa'ii ganda san jirtutti himtanii alaa kulli haalis walitti deebisuu fedhan akkaataatti walitti deebistan shari'aatti akkaataa isaan itti walii kaniif kana cufa hubattanii sheekota gartee ulamaa'ii ganda jirtu isaan yoo walitti deebistan jaartiin lamadaa ta'e inni fuudhee yoo dhukkubsatte kadhu dhukkubu taate rakkoon qabu yoo gartee isaan wal jaalatan yoo gartee walitti deebi'uu fedhan isaan lameen yoo walitti deebi'uu fedhan yoo ja'an itti deebi'uu danda'a. Akaama immoo gartee akkaataatti isaan wal dhaban kan cufa gartee beeytanii sheekottiin jidduutti ilaaltee akkaataatti deebi'uu qaban gartee walitti deebi'an ni haaraan ta'e maal ta'e akkas inshallah. Ni kumaariyaan silaa walitti deebi'anii gaafa siiquu hubattaa jechuudha. Kanaafuu walitti deebistanuma. Amma yoo maatii irraa baasee ofii maatii kootii walitti deebisee yeroo baay'ee sana walitti immoo isin jaartii duraa jaartii lamadaa ariineetii ummaa ta'e deebisnaa immoo san godhuu dandeessan. Jaartii lamadaa isaa jiraattu. Abbaan kee yoo gartee isaa ta'e ummaa ta'e deeffatee waliin jiraachuu danda'a akkasi. Haqni jaartii lamadaatis eeggame haqni ummaa ta'eetis illee eeggamuu qaba jechuudha akkasi. Galatooma Galatooma inshallah.